Kencur telah lama digunakan dalam pengobatan tradisional di beberapa budaya sebagai obat alami, termasuk untuk membantu meredakan batuk pada bayi. Kencur dapat berfungsi sebagai ekspektoran alami, membantu mengencerkan lendir dan mempermudah pengeluarannya, membantu bayi membuang dahak lebih mudah. Beberapa penelitian menunjukkan bahwa kencur dapat memberikan dukungan bagi sistem kekebalan tubuh, membantu bayi lebih mudah melawan infeksi yang mungkin menyebabkan batuk. Sebelum memberikan kencur kepada bayi, konsultasikan terlebih dahulu dengan dokter atau ahli kesehatan anak. Setiap bayi memiliki kebutuhan kesehatan yang berbeda, dan pendekatan yang tepat harus dipertimbangkan. Penggunaan kencur pada bayi harus dalam jumlah yang terbatas. Penggunaan berlebihan dapat menimbulkan risiko reaksi alergi atau masalah pencernaan. Jika dokter menyetujui penggunaan kencur, pertimbangkan untuk memberikannya dalam bentuk larutan, misalnya dalam air hangat atau campuran madu yang aman dan sesuai dengan rekomendasi usia bayi.